مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا هو الجزء الثاني من élaboration de la stratégie marketing. وغنشوفوا إن شاء الله اليوم لو سيبلاج وغنشوفوا لو بوزيشنمون. فاش كنهضروا على السيبلاج، شنو هو لو سيبلاج؟ جام لو مو cibler. Cibler, c'est viser, c'est choisir un segment. D'accord? C'est le segment choisi par l'entreprise. Le ciblage, c'est l'action qui consiste à cibler un segment parmi les segments de l'entreprise. باش كنقولوا سيبلي هي نختار، كنستهدف السيجمون اللي بغيت نخدم معاه ولا لي سيجمون اللي غتخدم معاه لونتربريز. عندنا واحد لا نوسيون اخرى هي اون نيش ou bien un créneau. فاش كنهضروا على النيش ولا الكرينو، هو c'est un très petit segment du marché. D'accord, qui n'est pas exploité par la concurrence. يعني واحد سيجمون صغير اللي باقي ما مهتماش به المنافسة وحنا كنحاولوا نستهدفوه. دابا غنمشيو نشوفوا لي كريتير دو شوا دون سيبل. فاش كنهضروا على لي كريتير دو شوا، هما شنو هما الحويجات اللي كيخلونا نختاروا واحد لا سيبل، واحد لو سيغمون. الوغ فاش كنهضروا على لو سيبلاج، خصنا يكون اون اديكواسيون افيك ليماج دو لونتربريز، يعني خاصو يكون مطابق للصوره ديال لونتربريز والصوره التسويقيه ديال لونتربريز. ماشي لونتربريز سي اون انتربريز دو لوكس او بغات فيزي اون كليونتيل entrée de gamme ou une clientèle ayant un revenu limité. Sa compatibilité avec les objectifs de l'entreprise، خصو يكون مطابق للأهداف ديال l'entreprise. ما يمكنش l'entreprise كتستهدف أنها تزيد في المبيعات ديالها وهي مادوبتيا ان بري ديكريماج، يعني دايره واحد الثمن اللي هو غالي. أو son attrait et les risques encourus، يعني les attraits يعني l'attractivité du marché، شنو هو le potentiel présent sur le marché، و les risques encourus هما شنو هما les menaces اللي كاينين في هذا السيجمون هذا. لا تاي لا كرواسونس بريفيزيبل، يعني الحجم ديالو وقوة ديال التطور ديال هاد السيجمون هذا. لا probabilité de succès de l'entreprise sur celle-ci، يعني احتمال النجاح ديال l'entreprise في هاد السيجمون. هادو هما الحوايج اللي كيأثروا في الاختيار ديال l'entreprise، كيخلوها تختار واحد السيجمون، تستهدف واحد السيجمون وما تستهدفش واحد آخر. فاش غنمشيو لي استراتيجي دو سيبلاج، دونك لي استراتيجي دو سيبلاج عندنا 3 استراتيجي: stratégie indifférenciée, stratégie différenciée ou stratégie concentrée. Stratégie indifférenciée, c'est-à-dire que l'entreprise, il attaque tous les segments comme si c'était un seul segment ou comme si c'était similaire. يعني كتستهدف لي سيغمون ديالها كاملين بحال سيغمون واحد وبحال شخص واحد. يعني l'entreprise ما كتحاولش تعطي منتوج خاص بكل سيغمون، كتعطي منتوج واحد لكل شيء، يعني اللي كتستهدف به تو لو موند. بحال الملحة، لو سيل ما فيش انواع، يعني ملحة وكنستهدفوا بها لا كليونتيل كاملة. نمشيو للسيبلاج ديفيرونسي. هنا هاد ciblage différencié, on propose, l'entreprise propose des produits qui sont adaptés à chaque segment. يعني كل segment كنعطيو des produits اللي sont adaptés ليه. بحال دانون مثلا les enfants دير لهم مفيد، دير لهم دانينو. بحال لي بيرسون اللي كيبغيو ما كيكفاهمش ياغورت، هذاك ان بو دو ياغورت داروا لهم داك لو ياغورت اكسترا. الناس اللي كيبغيو ان ياغورت ابواغ عندهم عصيري، الناس اللي ما كيقدوش على عصيري كاين داناب. دونك chaque catégorie de clientèle ou bien chaque segment عنده un produit اللي adapté ليه. بحال le nouveau produit YoPro اللي il est adapté les personnes qui font du sport. Maintenant, je vais au ciblage concentré. Ciblage concentré, c'est-à-dire que l'entreprise, il choisit un segment, d'accord, où il délaisse les autres segments. C'est-à-dire, il se concentre sur un segment. كتهتم بواحد السيجمون واحد ولا جوج لي سيجمون وكتخلي الاخرين. هنا بحال نايك كدير لو ستيل ديال لي فيتمون سبورتيف، و هاد كتهتم يعني بالناس اللي عندهم ستيل سبورتيف. بغيت نتقدى اون شوميز من عند نايك ما يمكنش نلقاها، بغيت نتقدى دي شوسور من عند نايك ما يمكنش نلقاها من عند نايك. دابا غنمشيو نشوفو لو بوزيسيونمون. الوغ لو بوزيسيونمون هي التموقع. هنا كنشوفو لو بوزيسيونمون شنو كيعني. لو بوزيسيونمون هو la place occupée par l'entreprise dans l'esprit du consommateur. يعني شنو ليماج اللي مكونه في العقل ديال الناس على لونتربريز، يعني كيفاش كيعتبروا الناس لونتربريز. الوغ هنايا قبل ما نهضروا على الاستراتيجي دو بوزيسيونمون،
نزيدو نشرحو أكثر à travers un exemple. بحال مثلا فاش كنقول Ferrari. Alors Ferrari, c'est une entreprise de luxe, c'est une entreprise qui propose une voiture qui est rouge, c'est une voiture de vitesse, c'est une voiture qui est chère, c'est une voiture qui n'est pas à la portée de tout le monde. Bien sûr que نفس هذا الشيء اللي قلت هو اللي كيدور في عقلكم حتى نتوما وهو اللي كتقولوا على فيراري وما يمكنش يجي شي واحد يقول فيراري سي une voiture par exemple qui n'est pas chère. C'est une voiture à la portée de tout le monde. C'est une voiture qui est familiale. D'accord? D'abord, je vais vous les stratégies de positionnement. Alors, quand on parle de stratégie de positionnement, on a quatre stratégies. Stratégie de différenciation, stratégie d'innovation, stratégie de niche, stratégie d'imitation. Stratégie de différenciation, où l'entreprise elle essaie de se positionner différemment par rapport aux concurrents. يعني l'entreprise كتحاول تاخذ un positionnement اللي بيختلف على les concurrents ديالها، يعني كتجيب الاختلاف، كتميز على les concurrents ديالها بشي حاجة اللي خاصها تماركيها في l'esprit ديال le consommateur. Stratégie d'innovation. Alors هنا l'entreprise كتخدم على l'innovation وكتحاول innover باش تبوزيسيونا في l'esprit du consommateur comme étant une entreprise innovante ديما كتجيب الجديد. Stratégie de niche. هنا c'est un positionnement اللي original واللي كنحاول نتبوزيسيونا comme étant une entreprise غير ديال هاد لا catégorie exact يعني الناس كيعتبروها c'est une entreprise qui est dédiée لهم يعني qui te positionne l'entreprise comme étant une catégorie de clientèle. بحال إلا هضرت لكم مثلا على Razer Phone هذه c'est une marque اللي dédiée les personnes اللي كيعجبهم الجيمين وكيبغيو التليفون ديال الجيمين. alors هذه c'est une marque اللي دايره stratégie de niche. Stratégie d'imitation. Stratégie d'imitation, c'est une stratégie qui consiste à imiter le positionnement d'une autre entreprise. هنا كندير l'imitation. L'imitation هي التقليد، يعني كنقلد le positionnement ديال واحد l'entreprise. دابا نشوفوا des exemples ديال كل استراتيجي. بالنسبة للاستراتيجي دو ديفرنسياسيون عندنا مثلا Volkswagen اللي كتقترح plusieurs produits et essaie de se différencier par rapport aux concurrents. استراتيجي ديال انوفاسيون ابل اللي ديما كتخرج بالجديد واخر حاجه اخترعت واحد لابوس اللي ممكن دير بها تراكين يعني ممكن تتبع بها الشخص فين كاين بحال جي بي اس. استراتيجي دو نيش لامبورغيني اللي نورمالمون يعني لواحد لا كاتيجوري دو كليونتيل اللي هي سي اون نيش. واستراتيجي ديميتاسيون بحال ليكزومبل اللي كتشوفوا هذوك لي دو برودوي واحد سميتو ليون واحد سميتو تيغر اللي هما بجوج سون دي بسكوي يعني كنحاول ندير ان برودوي كي سيميلير او كونكورون باش نتبوزيسيونا بحال لي كونكورون. Alors, face à la stratégie de marketing d'une façon générale, pour qu'on puisse parler d'une stratégie, on doit tout d'abord choisir une cible. D'accord? Une fois on segmente la clientèle, on doit choisir une cible. Par la suite, on doit déterminer un positionnement. D'accord? Un positionnement. Ensuite, on fixe les objectifs. D'accord? Par rapport à chaque segment. Et ensuite, on définit les moyens, c'est-à-dire les actions à entretenir par rapport à chaque segment. Et on a les 4 P, le mix marketing. Ou bien évidemment, de la stratégie marketing, même quand je ne dis هادشي كيجي من بعد une analyse de l'environnement كيف ما كنا شفنا في الشابيتر الاول بالاناليز سوات ولا الاناليز بيستيل. هكا غنكونوا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. Je vous remercie infiniment de votre attention ولا كانوا عندكم des questions ما تنساوش تخلوهم en commentaire. Merci beaucoup, à la séance prochaine.